ko abi ihsa yangthsarü thsanung, abi te anyemüyangnung, rüchijürü akohbong Tsingrang, achangka müliba Au, yangthsa yangthsaba Tsingrang. Hiba Sangtam Baptist Church Dimapur, yareba tharoba, Jisu surocho akhudiba thapche nyangya, hila ihsa sanyaba, nünüba, yutsürüti hiba, amüsa kukham pohki khütoi ashuko amünyi lanü, abi mübünung ropüm nü liro, nührü apüm khyang, jingring amüla chüri ko, künyangse kichore. Ashi kulung lirü apüm yang, lithro ta chingke liba chingzati apüm, ko lithro pümchi liba Christmas amüi salam chingba. Merry Christmas. Akhudiba Christmas thapchela yutsirü khütiyonü hiba amüsa kupoki künyangnü züroko lithro nengla nührü apüm künyangsenü khyüchore ko Khrista la amüi salam ihsa apüm te chomüchire. Khode Christmas chinü alimih shutsa la ihsanü jingki lang papa, tsuyongnung atsa, decoration, hiri khunü Christmas tsü ihsanü chechore. Tsüko ihsa yutsirütinü hiba khüta ihsa alimih shutsa la ihsanü rungnümnü Christmas chechorünü Tsingrangbanü Jisunü hütsüta abinü hiri ihsanü rungnümba jingkiti, tsuyongnung atsati, decoration atsati hite pishunü ihsa lasih king amüsa khüdu thsakhangla ihsa kukhiti nengdang achingcho khüdu thsanung. Tsüko ihsa kang khüdu lithro anguchirochola yochoroh-i working calendar alang alang charoba ihsanü paru thanyangba anyüh kyorochola ihsa thing mütete lang papati adrong khyonü hütsüta nguchirochola pari ating tsü te mülire. Ta lang papa adrong nguchirode ihsa yutsirütinü hütsü ting mümüthonü nührü müpa atsa nührünü chünye alaa tu chünyeba, müpünye alaa tu müpüba khunü chünye ihsa lithro hi atsaksanü atingtangnü tsire. Hütsüeko ihsa yutsirüti apüm te hütsü Tsingrangba-nü nü khyang müwajüba lanü nünü müsusüpü hiba lithro khyang thraze atsa jücho khunü chünye ihsa lithro hi atsaksanü atingtangnü hütsüta tsinü yare. Hütsüeko aronung la sü nührü müpa atsa nengdang hütsüroh-i lithronü, lithro alongdi nührü chah lileba tsüsü khüdu chomüchire. Lithronü nührü khyang tu jünung mühle ta Tsingrangba-nü nührü nguchicho, nührü tsuzarü, nührü shümtsurü apüm la amüwanung thsajünungba hütsüsü khüdu chomüchire. Adesü lithro jingza papati, lithro chah chingkehnü liba jingzati, thricheh liba mülungti apümnü nührü palu nguchiti la akongunü lithro khyang thraze atsa jücho shulüm lithronü hütsüsü nührü te khütang künyangre. Aronung la sü hiroh-i nührü thraze atsa khunü hiba akang liba lithro hi akongunü notsinung. Hütsüeko nührü langnürüti chah dikehpü dikehrü apüm te lithronü nührü te künyangrepü hütsüsü khüdu nührü te chomüchire. Alaa tsü ihsa chünye lithro chah chingkehnü liba mülungti apüm te künyangre. Ta ihnü iyo personally thali alaa khüdu künyangba khüdu tsü ihsa music ministry la alümchingti khütio lirünang nührünü nührü shizi tsinye süla hütsüta Tsingrangba yanglih nengdang ai kyakangnü hütsüta nührünü nohlüm khyücho khunü ihsa ronü liba mülungti alaa künyangsohre. Hütsüeko nührü alümching khütionü music ministry la liro nührü apüm te alaa künyangrenangba hütsüsü khüdu chomüchire. Ko adesü hiba Christmas thapchung la ihsa nyitsarü hajar yola thsacho khunü lithronü speaker tinü nüpü nohlüm papati khyürü apüm lithronü nührü khyang longlangnü jüba tsü dangkhidangnang atsa khyünü hiba nohlüm akongu khyükang la ihsa apüm amüwanung thsanung ko hiba program chüro jüba tsü yochoroh-i program ahi tingchinü ihsa nyitsarü hajar yola thsacho khunü ihsa mülitanü khyünung atsalang thsacho khunü nü khyang nohlüm jüba lanü akongu khyükang la hütsüroh-i lithronü alaa künyangnungnangba hütsüsü khüdu chomüchire. Hiba Christmas khu ihsa kukhi apüm amüwa thsasohngba hiba yuakhi kya khunü chechore. Müso.